Jorani kok panda naina bagwi nasingwi tongnai khapangni joto takhuk tei bukhuksongno puila khabai khowai lamsogo tini jorani kok panda o tini 16 tarik November 2024 salmari. 16 tarik November actually National Press Day. O Press Day no palaimani bisingtwi tai o Press Day eba press ni phan tongo hwnwi no, democracy ni fourth pillar ni bisingo kaisa pillar, kaisa muitu khlai phina khlaio, kaisa chair tongmano yakung kong rwbai kwchai tongo hwnkha hwnkhe chwng yakung kongsao tongo o media rok, media rok tongo hwnwi no gonotontro kwchaui tongo, tamni hwnba gonotontro o je kwbang vote manwi kwplai wngnai borokno sorkar gothon khlaio, o sorkarni chamani chayani sajakya hwnkhe borok borokni chamani no simi khlai thangnai, oino bororokni naisikya wngwi thangnai, eba birodhi rokno khel khaiya wngnai, eba borokno chajaya rokno kunu facility riya wngnai hwnwi no media rokni bisingtwi lukurokno bo sadinota rijak kha je, media rokni bo haino sadinota tongo, sorkarni chama chayano, lukurokni samani no phunuknani, tai birodhi dol rokni bhumika bo tongo je sorkarni chayano sanani, aboni bisingtwi focus khainani, tai sorkarni kaham samungno bo chwng media ni bisingtwi phunugwi lukurokno saiman rwnani, aboni bagwino media kaisa belai khe important role khlai tongo i democracy country o. Hwnkhe National Press Day mane, bosong, koktwma thumnairokni sal hwnwi agi jodio, palaijak phano, obono twinai tabuk kwtal jorao digital media phaimani bagwi nai teibo, ganao phai sokphaikha bororokni manthaini simi se wngwi nai, kwbangma koktumni update rok. Abono twi ang norokno o sal palaimungno rwgwi pandarok phunukgano, phiyaba tinini jorani kok pandani puilao koktwma kotor wngwi kasawi phaikha TTAADC hapang bwskangono bus khungtam ini wngkha yaphari rwmani Tata Company TTAADC hapangno, development ni bagwi TTAADC hapang bai borok kaisa mou sakhor Memorandum of Understanding khaimani bisingtwi. Aboni sal bisi dwgliya hwnkhe no hasteni rwkamung montri tini kaisa saklaimungo press meet khai saka, haste hapang bahaino Tata Company bai miliwi nai, tabuk hasteni 19 ta je ITI tongo. ITI, norok sai mano je skill development ni bagwi nai, gota, training institute, hwnkha hwnkhe, obono norok ni bisingtwi, mane Tata Company abono teibo develop khlainani bagwi nai, chukti khlaikha haste hapang bai Tata Company, tai, haste hapang bai je Tata Technology je 5 bosorni bagwi chukti khlaikha, haste hapang a chukti no rwgwi no 5 bosoro 683 koti 27 lakh, 683 crore 27 lakh, Kokborok bai sana thangkhe dogra charchi tham rwjak nwichi sni rasai rang, rwnai Tata, swbaijaknai ta o je 5 bosoro, hwnkhe aroni bisingo 86% no rang rwnai Tata Company, tai kubuni khe 14% rwnai haste hapang. Koktwma thumnairokni panda khainai, wngkoni baniya naikhungni dagiphang tai rwkamung naikhungni commissioner no khobwi montri Sushanta Chowdhury sai khna rwkha, tamo tamo kok wnglaikha, nainani chini tinini jorani kokmangni puilao montri Sushanta Chowdhury ni saklaimani kok Tata Company tabuk haste hapang bai bo kwthaui skill development ni samungo yak rwnani bagwi swkangjak, jodio 683 koti takani 86% hwnkha hwnkhe ba 600 koti hai rokno rwnai Tata, tai 83 koti wngmano haste hapang rwsinai, obo hai khe hamkrai khainai. Khwlainani o koktwma. বেশ কিছুদিন ধরেই আগরতলা, বিশেষ করে কলকাতা রুটের বিমান ভাড়া নিয়ে বিভিন্ন সময়ে সংবাদ মাধ্যমে অনেক নিউজ সেখানে পরিবেশিত হয়েছে এবং প্রত্যেকের মধ্যেই এটা একটা বহু চর্চিত বিষয়। বিধানসভার ভেতরেও এই বিষয় নিয়ে আলোচনা হয়েছে এবং বিভিন্ন সংবাদপত্রে এই বিষয় নিয়ে চর্চা হচ্ছে যে ডাবল ইঞ্জিন সরকারের আমলে রাজ্যে এবং কেন্দ্রে একই সরকার, তো স্বাভাবিকভাবেই বিমান ভাড়া কেন বৃদ্ধি পাবে? আমরা বারবার বিভিন্ন সাংবাদিক বৈঠকে, বিভিন্ন অনুষ্ঠানে, সংবাদ মাধ্যমে আমরা বলেছি, বিধানসভার ভেতরেও বলেছি, কিন্তু আজকে অফিসিয়ালি আমরা আপনাদেরকে বলছি, সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে, যেটা দেখুন সম্পূর্ণভাবে বিমান ভাড়া কেন্দ্রীয় সরকারের নিয়ন্ত্রণেও নয়, যারা এয়ারলাইন কোম্পানিগুলো রয়েছে সেই এয়ারলাইন কোম্পানিগুলোর অধীন সেই বিমান ভাড়া, মানে কেন্দ্রীয় সরকারের কন্ট্রোলে নয়, সেটা ডিকন্ট্রোল। এবং DGCA, Director General of Civil Aviation, ডিজিসিএর অধীন TMU, tariff monitoring unit বলে একটা সংস্থা রয়েছে, যারা প্রতিনিয়ত সারা দেশে এই বিমান ভাড়া যে ফ্লাকচুয়েশন, ভাড়া বাড়া বা ভাড়া কমা, সেই বিষয়ে রেগুলার মনিটরিং তারা সেখানে নজর রাখে বা সার্ভেলেন্স করে থাকেন, মনিটরিং করে থাকেন। কিন্তু সে কথা মাথায় রেখেও আমরা অনেকবার রাজ্য সরকারের তরফ থেকে, দপ্তরের তরফ থেকে কেন্দ্রীয় সিভিল এভিয়েশন দপ্তরে আমরা অনেকবার চিঠি লেখালেখি করেছি, আপনারাও সেটা জেনেছেন, সংবাদ মাধ্যমে সেটা এসেছে। কিন্তু প্রতিবারই আমাদেরকে বলা হয়েছে যে, যে ফেয়ার বাকেট থাকে, ত্রিপুরা আগরতলা বা আগরতলা কলকাতার যে ভাড়া, that is very much within control, লিমিটের মধ্যে রয়েছে। কিন্তু ধারাবাহিকভাবে সংবাদপত্রে এই নিউজগুলো এসছে এবং সারা রাজ্যের জনগণের মধ্যে একটা প্রতিক্রিয়া যে আগরতলা কলকাতা রুটে কেন এত ভাড়া হবে। স্বাভাবিকভাবে আমাদের এটা একটা রাষ্ট্রবাদী সরকার হিসাবে আমাদের সে দায়িত্ব রয়েছে যে মানুষের মধ্যে যে কনফিউশন, সে কনফিউশনটা আমাদের দূর করতে হবে। Airport authority of ইন্ডিয়ার যে আগরতলা আমাদের ডাইরেক্টর রয়েছেন, ওনাকে ডেকে এনে আমাদের secretary transport, additional secretary transport, আমাদের আধিকারিকরা আমরা বসে মিটিং করেছি এবং আলোচনার মাধ্যমে যেটা বেরিয়ে এসছে, আপনারা দেখবেন বা আজকে যারা এখানে সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, আপনারা সাংবাদিক বৈঠকের পরেও আপনারা দেখতে পাবেন ব্যাপারটা। Hwnkhe National Press Day jehetu tini media rokni sal, hwnkhe media rokni sal hwnwi hasteni ICA, mane Information and Cultural Affairs bedekni bwkhaktwi luajijakha kaisa koklam panda. Tinini panda songchajakha Agartala Rabindra Bhavan Hall number 2 o. A panda o narwai okra wngwi phai manjak phaikha hoda hamkrai tei hoda rwng naikhung tai labour samung bedekni montri Tinku Rai. Bo no kari bahaino manjakha High Court ni Justice Mister Arindam Lut. Bo no kari bahaino manjakha hasteni mung gwnang koktwma thumnai okra Shekhar Dotto tai Agartala Press Club ni President Jayanta Bhattacharjee no khobwi tinini pandani bisingo okra koktwma thumnai khoroktamno borom yapharjakha ICA department ni bwkhaktwi tai kok narwklai thani o jotono kok narwklaikha, phiyaba oro kok khochnai kwlaio 1966 bisini simino, 1966 bisio tini twi je 16 tarik November salo o National Press Day hinwi palaina chengjakmani tei o sal songchajakmani. Hingkai o sal songchajakmani nasikmung kaisano je kaisa kaisa media rok je sorkarni kwbangma kok sanai, birodhini kwbangma kok sanai, deshni kwbangma kok sanai, deshni aina wngnai hinwi hwnphano bongni bo haino kaisa kerong tongnai, o kerongno bo manina nangnai. Aboni tini twi salo kok narwknai rok pandao je tinini topic songchajakha, tinini topic chongjakha press rokni je swlaimung ni kaisa halok. Tamo sanai je tabuk swlaijak halogo media rok hwnwi kaisa kok buma rwjakha. Swlaijak halok hwnkhe obono tini kok chelaikha je agi tongmani print media phung aikhe tini sapung gotna yang yang mani nok khna phung aikhe se mannai, potrika o se mannai. Phiyaba tabuk swlaijagwi thangkha, media tabuk je jaga phano koktwma wngdi, abono jodi dogino mankha tabuk digital media ni bisingtwi. Aboni yagulo bo borok rok kok tongma bai update tongma bisingtwi chini kwbangma update wngo, kaisa kok patimungno twi sio, tei kaisa yang yang tamung tongo, abo bebakno sai mano. Hingke tabuk digital media ni jorao bo haino kwbangma fake news rok wngo, kwbangma raida chaya twi borokno sikrinani hatiyar khai rogo media no samung rok khlai tonglaio. Soi kok wngkha media ni bo haino kaisa ari tongo, a ari bisingo tongwi no kam ma khainai hinwi jotono kok salaikha. Jodio tini montri Tinku Rai haste haphangni bwkhaktwi agi 2018 ni swkang 3 koti khainai advertisement ni bagwi budget narjago, phiyaba tabuk haphang 2020 o advertisement policy bo change khlaikha, tai tabuk 10 koti rang budget narwgo hwnwi bo kok narwkha. Khwnainai montri Tinku Rai ni kok tai tini pandani kisa mangpili. এই রাজ্যে শুধু নয়, রাজ্যের বাইরেও পরিব্যাপ্ত হোক। এবারে জাতীয় প্রেস দিবস উপলক্ষে আপনার মতো একজন বলিষ্ঠ নির্ভীক সাংবাদিক ও নিবেদিত প্রাণকে সম্মান জানাতে পেরে আমরা অত্যন্ত গর্ববোধ। আমাদের সময়ের সঙ্গে আমাদেরকে বদলাতে হবে। এর জন্য আমার মনে হয় আপনাদের এবারে যে থিমটা, প্রেস কাউন্সিল এর জন্য বোধহয় এই থিমটা নিয়ে এসছে যে changing nature of press, আমাদের ধরন বদলাতে হবে, কাজ করার পদ্ধতি বদলাতে হবে, আমাদেরকে নিজেদেরকে বদলাতে হবে, সময়ের সঙ্গে আমাদেরকে নিজেদের তাল মিলিয়ে চলতে হবে। আমাদের সরকারেরও এর মধ্যে দায়িত্ব রয়েছে। সরকার ইতিমধ্যে, আমার এক দাদা বলেছেন যে সরকারি যে তথ্যটা, যেমন ডাটাবেস তৈরি করা, আমি যতটুকু জানি, আমার কাছে যে তথ্যটা রয়েছে, ইতিমধ্যে আমাদের রাজ্যে তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর যথেষ্ট সচেতন এবং কাজ করছে আমাদের পত্রিকা হাউস বা আমাদের ইলেকট্রনিক মিডিয়া হাউসগুলোকে নিয়ে। ইতিমধ্যে আমাদের যারা 1000 টাকা পেনশন পেতেন, আগে যে 1000 টাকা ছিল সেটাকে 10,000 টাকা করা হয়েছে, কিন্তু আমি আজকে আপনাদের সামনে দাঁড়িয়ে বলতে কোনো দ্বিধা নেই, সেই সংখ্যাটা খুব কম। এখানে আমার কাছে যে তথ্যটা রয়েছে, পাঁচজন এরকম সাংবাদিক যারা 10,000 টাকা পান, কিন্তু এটার জন্য আরো সংখ্যাটা বাড়ে। এখানে আমাদের সচিব রয়েছেন আইসি দপ্তরের, আমি বলবো উনিও নিশ্চয়ই বিষয়টা দেখবেন। আপনাদের তরফ থেকেও প্রেসিডেন্ট রয়েছেন, কেন এই সংখ্যাটা এত কম সেটা যেন আরো বর্ধিত করা যায়। এই পাঁচজন 10,000 টাকা করে পান এবং আমাদের রাজ্যের সাংবাদিকদের আরো পেনশন যেন বেশি পায়, তার জন্য কিন্তু 2021-এ একটা সংশোধিত পেনশন প্রকল্প নিয়ে আলোচনা হয়েছিল, একটা মিটিংও হয়েছে, কিন্তু সেটা রেজাল্ট কি হয়েছে আমি জানি না, সেটার জন্য আলোচনা করতে হবে। সাংবাদিকদের জন্য স্বাস্থ্য বীমা চালু হয়েছে এই নতুন সরকার আসার পর, এবং আগরতলা প্রেস ক্লাবটাকে আরো উন্নতিকরণ করার লক্ষ্যে সেটাকে প্রায় 40 লক্ষ টাকার কাছাকাছি খরচা করে সেটাকে এসি করা হয়েছে। এখন যারা আমাদের বরিষ্ঠ সাংবাদিকরা আছেন, তাদেরকে সেই ভবনে যাতায়াতে যেন অসুবিধা না হয়, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ইতিমধ্যে সেটাতে একটা লিফটের ব্যবস্থার জন্য অর্থ মঞ্জুরি দিয়েছেন এবং খুব শীঘ্রই সেটাও কাজ হবে। আমাদের এই যে 2009 সালে বিজ্ঞাপন নীতি যেটা ছিল, যেটা অ্যাডভার্টাইজমেন্টের জন্য যে পলিসি ছিল, সেটাকেও পরিবর্তন করে 2020, 20শে মে একটা অর্ডার বেরিয়েছিল, এটার জন্য নতুন করে যে তালিকাভুক্ত করা অ্যাডভার্টাইজমেন্টের জন্য, সেটার জন্য সরকার পদক্ষেপ নিয়েছে। সংবাদপত্রগুলোর যদি আর্থিক দিকটা দেখি, আমি জানি আমাদের ছোট রাজ্য, এখানে কর্পোরেট কোনো হাউস নেই যেখান থেকে অ্যাডভার্টাইজমেন্ট তারা পাবেন, পত্রিকা হাউস বা ইলেকট্রনিক মিডিয়াগুলো। এর জন্য সরকার প্রতিনিয়ত লক্ষ্য রাখে যে যেন তারা আর্থিকভাবে তারাও যেন চলতে পারে। এই দিকটা যদি দেখি আমরা, 2018-19 যে অর্থ বছর, সেই অর্থ বছরে যে বাজেটটা ছিল 3.5, অর্থাৎ 3.5 কোটি টাকা তখনকার সময়, অর্থাৎ আমি 2018-19 এর জন্য বলছি, 2018-19-এর আগে আরো কম ছিল, 17-18-তে 3 কোটি টাকা ছিল, এর আগে আরো কম ছিল। হাইয়েস্ট বাজেট যেটা ছিল 2018 সালের আগের গভর্নমেন্টের, সেটা 3.5 কোটি টাকা ছিল অর্থ, অ্যাডভার্টাইজমেন্টের জন্য যে সরকার টাকাটা দিত, কিন্তু সেটাকে বাড়িয়ে 18-19-এর পর থেকে 2020-21 অর্থ বছর আর 20-21 অর্থ বছর, 21-22 অর্থ বছর যথাক্রমে 8 কোটি টাকা করে দেওয়া হচ্ছে। এবছরের যে অর্থ বছরে 10 কোটি টাকা দেওয়া হয়েছে। আমি বলতে পারি 2018-19-এর অর্থ বছরের তুলনায় ডবলেরও বেশি অর্থ অ্যাডভার্টাইজমেন্টের জন্য আমাদের আইসিএ দপ্তরের মাধ্যমে আমাদের পত্রিকা হাউস বা electronic media house. Tripura hasteni kisa kisa patimung, je patimung bai borok rokni langma rok chokha, borok rok derakha, tai nok huk dera baikha, abo hai koktwma rokno twinai tini hasteni montri okra bai malaikha hapang phatar bodolni oja Jitendra Chaudhary, logio tai kwbangma CPIM ni adong tangkra rokno twinai. Thangwi malaimani bisingo nini Koilasohorni Kadamtola o wngmani nok khamjak rokno chubanani, thwijak nukhungo chubanani, amno karwi bo haino je salkia swkango kwbangma patimung patimani, thwilaimani, bwtharjakmani, am bai baksano swkang je miya border Golchokkoro kaisa lama kasulaimani patimung norok saimankhana, miyani ani jorani kok bo ang norokno phunukha, borok lama kasuinai je swnamnani je sorkar jaga tlangnani hinwi nok norwi painai, nok rwra kok nok riyangmani, a kokrokno bahaino thangwi tini sailaikha hasteni montri okrano, borokno je twi lomwi dera phuru rogo chubajak tongmani, chubajak yarokno chubanani bagwi. Khwnani press meet khaimani bisingtwi samani kok Jitendra Chaudhary, LOP Assembly, wngya khe ba tabuk CPM ni haste tangphani kok. কিন্তু কে করলো তো দেখিনি, কিন্তু একটা অংশ মানুষের উপর আক্রমণটা সংঘটিত হচ্ছে, দুর্ভাগ্যজনক। যাই হোক, আমি যেটা বলতে চাইছিলাম, আপনাদের বিভিন্ন চ্যানেলে এবং দু একটা প্রিন্ট মিডিয়াতেও বেরিয়েছে, সরকার এই আগরতলা মিউনিসিপ্যাল এলাকাতে এবং যিনি এখন মেয়রের দায়িত্বে আছেন, সেই মেয়রের বিধানসভা এলাকার মধ্যেই নির্বিচারে সেখানে নিরীহ মানুষের ঘর বাড়ি বুলডোজার দিয়ে গুঁড়িয়ে উচ্ছেদ করে দিচ্ছে। এখানে আমাদের যে বক্তব্য হলো, হ্যাঁ, এটা ধর্মনগর থেকে কৈলাসহর খোয়াই হয়ে যে জাতীয় সড়ক এসছে, এই জাতীয় সড়কের করিডোর তৈরি করতে হবে, এটা গিয়ে দক্ষিণের সাথে যুক্ত হবে, দরকার, খুবই দরকার, এটা হোক, আমরা চাই। ঠিক তেমনি দক্ষিণ থেকে এসে তাও এই কি বলে অরুন্ধতিনগরের এসব জায়গাতে কিছু ঘরবাড়ির উপর দিয়ে আসবে, তাদেরকে মানে রিলোকেশন করতে হবে এবং খুব তাড়াতাড়ি হওয়া চাই। এটা ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষের সাথে আমরাও চাই। কিন্তু যে কায়দায় এদেরকে উচ্ছেদ করা হচ্ছে, এটা অত্যন্ত, হ্যাঁ, ওইদিকেও চম্পকনগর থেকে চন্দ্রপুরও, এটা মোটেই গ্রহণযোগ্য না। এরা কেউ 50, 60, 70 বছর, কেউ কেউ বা কেউ কেউ একটু কম হতে পারে, সেখানে এসে বসছেন। হ্যাঁ, সবার হয়তো বা সেরকম জুত জায়গা নাও থাকতে পারে, সরকারি খাস জায়গা পেয়েছে, বসেছে। এটাই তো সারা পৃথিবী, সারা দেশের মধ্যে নিয়ম। মানুষ আশ্রয় নেয় এরকম খালি জায়গায় এসে, সরকার পরবর্তী সময়তে এগুলাকে বন্দোবস্ত দেয়, রেজিস্ট্রি করে, এদের হাতে পাট্টা তুলে দেয়। এই দায়িত্ব নাগরিকদের এবং সরকারেরও। যদি তারা 50-60 বছর ধরে যদি কাগজপত্র তাদের হাতে না পেয়ে থাকে, এটা তাদের শুধু ব্যর্থতা না, এটা সরকারের ব্যর্থতা। আমি শুধু এই সরকারের কথা বলছি না, এটা হতে পারে আগের সরকারেরও। সেই 1950-এ, 60-এ, 70-এ, 80-তে। Haste gwnangwino mothani samung bwtang tabukbo mwthakya khaino swkangwi thangwi tongo Congress ni Songhoti Podjatra. Norok saimano lai thangnai 31 tarik October ni simi 19 tarik November jora Congress rokni bwkhaktwi tang bwtang agini bwrwi puila montri bokhorok Indira Gandhi ni achaimani salni simi thwimani sal jora borokni kaisa tang bwtang songchajakmani Songhoti Podjatra. Tini hinkhe Khoyerpuro songjakha, Kalinagarni simi himbotok chengwi Banika Chomoni jora himbotok khlai laikha. Aro manjakha Congress ni haste kasku Ashish Kumar Saha, tongkha MLA Sudip Rai Barman, Hangkorni kasku Tonmoi Rai, Khoyerpur block kasku Dhrubo Dhar tai Topon Das khobwi Monoranjan Debnath songrok. O salni himbotogo kok narwkna thangwi Congress ni haste kasku saka, o himbotokni bisingtwi Congress lukurokno saimanna muchungo, bwskangni salo jesabo halogo phano borok choba khlaiwi thangnai, tamni hinba siklarok tabukbo samung maya bukcha post vacant kwbangma, rang manwi khwnwi morokmani no kasunani, tai chwng pherani je bill, current ni bill bangri tongmano namano kasunani, tai jati, dormo, borno hwnwi je khagwi tongmani rokno jotono thansa khainai choba khlainani, borno rokha khainani bagwi choba khlai thangnai Congress hwnwi saka, choba bo khlai tongo. Hwnkhe aboni bagwino Congress rokni o choba hwnwi. Rikhe aboni mangpili ni slai tabuk ang norok sanai ma hwnkha khe DYFI, Congress, CPIM ni sikla bedek, borokni bwkhaktwi wngkha hasteni montri Sudhangshu Das, Sudhangshu Das salkiya swkang je pheriwala, hai khe ba ri rok ba phatar ha ni tubuinai bangra rwrwi je para o phalnai, obo hai borokno montri ni kok baino bu tok khlaijak kha hwnwi, tai khuk sitra uskani mulo kok saka, communal kok saka, abo hai hwnwi nai kok silchawi nai DYFI rok montri Sudhangshu Das no kerong ni bisingtwi majra marnai hwnwi sanlaiwi deputation rilaimani bo mangpili kasai phaikha, phaikhe khwnai naidi chini tini o kokthum. ইচ্ছে করলে গোটা রাজ্যে 5000-এর মতন কর্মী সেখানে নিয়োগ করা যায় দপ্তরে। আমাদের মহকুমায় নয়, শুধু গোটা রাজ্যের মধ্যে, আর সেই জায়গায় লাইনম্যান থেকে শুরু করে আরো বহু কর্মচারী সেখানে নিয়োগ করা যায়, কিন্তু সেদিকে কর্ণপাত করছেন না। কাজেই সেই দিক থেকে আমরা বলবো, আগামী দিনে এই ধরনের দাবিগুলি নিয়ে লড়াই চলবে এবং আমাদের মহকুমার বিভিন্ন জায়গায় শান্তি এবং সম্প্রীতি রক্ষার আহ্বান জানিয়ে, তার পাশাপাশি রাজ্যের একটা সাম্প্রদায়িক উস্কানি প্রতিদিন শাসক দলের পক্ষে দেওয়ার চেষ্টা হচ্ছে। কোনো কোনো জায়গায় এই উস্কানির ফলে বিভিন্ন অশান্তি তৈরি হচ্ছে। আমরা দেখেছি আমাদের রাজ্যের মন্ত্রী সুধাংশু দাস সংবিধানের নামে শপথ গ্রহণ করে সরাসরি মাইকে প্রকাশ্যে প্রায় প্রতিদিন সোশ্যাল মিডিয়া ব্যবহার করে সাম্প্রদায়িক উস্কানি দিচ্ছেন। শুধুমাত্র উস্কানি না, মন্ত্রী সুধাংশু দাস সংবিধানের নামে শপথ গ্রহণ করে সংখ্যালঘু অংশের মানুষকে মারার জন্য পর্যন্ত প্ররোচিত করছেন এবং গত কয়েকদিন আগে পেটের জ্বালায় ক্ষুধা নিবারণের জন্য বহিরাজ্য থেকে এই রাজ্যে আসা এক ফেরিওয়ালা যুবককে, যিনি অন্ন বস্ত্রের ব্যবস্থানের জন্য, সংস্থানের জন্য এই রাজ্যে এসে ফেরির কাজ করছেন, সেই ফেরিওয়ালাকে মন্ত্রীর নির্দেশে পেটানো হয়েছে। মানে মন্ত্রীর নির্দেশে যদি মানুষ আক্রান্ত হয়, মন্ত্রী যদি সাম্প্রদায়িক উস্কানি দেয়, আমরা তার নিন্দা জানাচ্ছি। আমরা রাজ্য সরকার, স্বরাষ্ট্র দপ্তরের কাছে আহ্বান করছি, মন্ত্রী সুধাংশু দাস যেভাবে সাম্প্রদায়িক উস্কানি দিচ্ছে, বহির্রাজ্যের ফেরিওয়ালাকে যেভাবে পিটানোর জন্য নির্দেশ দিয়েছেন, তার নির্দেশে আক্রান্ত হয়েছেন, তার বিরুদ্ধে, মন্ত্রীর বিরুদ্ধে কঠোর, কঠিন ব্যবস্থা গ্রহণ করা। আমরা আশা করব সরকার মন্ত্রীর বিরুদ্ধে কঠিন ব্যবস্থা গ্রহণ করবেন, আইনের ব্যবস্থা গ্রহণ করবেন। যদি মন্ত্রীর বিরুদ্ধে ব্যবস্থা গ্রহণ না করেন, তাহলে প্রমাণ হবে যে সরকার সাম্প্রদায়িক উস্কানিকে এবং এই গুন্ডামিকে, ফেরিওয়ালাকে যেভাবে মেরেছেন, এই ধরনের আক্রমণকে সরকার প্রশ্রয় দিচ্ছেন এবং সরকারের প্রশ্রয়ে এই ধরনের কাজ হচ্ছে। আর যদি সরকার তার নীতি, তার নৈতিকতার দায়িত্ব পালন করেন, দ্রুত মন্ত্রীর বিরুদ্ধে আইনি ব্যবস্থা গ্রহণ করবেন এবং এই আইনি ব্যবস্থা গ্রহণ করার দাবিতে আমরা আজকে এই মিছিল, ছাত্র, যুব, SFI, DFI, TSU, TF এই মিছিল আহ্বান করেছে। এই মিছিল আমরা এক্ষুনি শুরু করব। Khaboni tate bukhuk song, chwng le jeswk phano, tamo sasinai party phano alada khlai di, dormo phano alada khlai di, kintu chwng le ri phano alka chumlai di, chwng le jotono kung barasa se. O kung barasa thansa tong kha hwnkhe tamse wngya tong hwnwi tabuk thansa hwnwi bo kok salai tonglai bubagra song, abo karwi bo nini tabuk TSF rokni mutu phano naila, borokni mutu tamo divided we fall, hwnkhe kakjak hwnkha khe chwng, kaklaijak hwnkha khe chwng chennai, thansa wngkha khe chwng kwplai wngnai. Omo hai rok kwbangma mutu twi no chini regional party rok bo songchajak kha. Songchamani bisingtwi phano kwbangma hoda dophani kerong kanun khamani bisingtwi phano soi soi songbidhano khopjakyani bagwi, chwng customary law mayani bagwi, je je kerong raidano bo mwthang narwk maya wngwi tongo, bosong khosorwi phaiwi tongo, jemon chini gorok, chaimol bosongrok kwrwi kha wng thangma hai, tabuk korbong bosongrok bo haino kwrwi, twrwk twrwk kwrwi wng thangbaio. Aborok wngmani ukologo bebakno chini customary law hwnwi keha tongo, hoda bosongni kaisa kerong. A kerongni bisingtwi chwng kitsa control khlai narwk mano, janja bosongno mwthang narwkna bagwi samung khlai mano. Abo hai jemon kaijak laimani rok bo haino je tabuk bosong bai bosong, bosongni phataro kaijak laimani rok a korok kisasa root wngo ta. Hwnkhe abo hai rok wngyani bagwi nai chini deramung phaio. Aboni yagulo bo i gonotontro jorao tabuk bachai phai chwng thansa tongnani hwnkhe bahai khe thansa kebo hwnano tai tamo khe thansa tongnani bebak thansa bwla hwnwi. Amo hai takhuk tei bukhuk song chwng hoda ni hoda samung kaham alada ma khainai, nini organization tongkha, organization ni bisingtwi samung ma khainai, abo haino tabuk nukjak kha, student rok ni bisingo bo janja title ni hisabe, bosong ni hisabe student rok no phaima nukjak kha, borok hoda hamkrai ni samung tangnai, tei je tabuk Noatia hoda hwnkhe ba bongni hoda samung khainai, am bai baksa no tabuk je bui khaitwi, bui wngtwi wngnani saktharmung nukjak kha, jemon norok miya bo nukha na Murasing hodani, wngkha hoda hukumu ter, aro bo, abo chini yaphao video tongo, hwnkhe amo hai kheno hoda ni bisingtwi hukumu janja no khati narwkna bagwi, mwthang narwkna bagwi sakthar lainai, nwng jeswk phano poridi, onyo dophani borok phano nini o hodani culture no narwkna bagwi mwsa phaio hwnkhe mwsana ma rwnai, amo hai kheno chwng tor laina nangnai. Hinkhe tini amo hai hodani bisingo chini yago kotorma Murasing rokni Ras Mela borokni kaisa kotor ter wngo, hwnkhe abono twinai, pharikhe Murasing ni hoda hukumu ter nini kok sai paigradi, nai paigradi chini yaphao sokpaijak video, Ras Mela ulo naidi obono ridi wngkha Murasing hodani hoda okrani kok je o hoda hukumu terno rwgwi samani mangpili. Noatia hodani Chaudhary, Tripura Rajya Community Chaudhary. Chwng khlaio, chwng jonogonni sarthoni bagwi chwng samung tangwi tongo, somaj sebi hisabe. Thik serokom chwng imo ei hataino sorkar theke chwng Noatia hodani bumungwi mankha. Mamani pore chwng jonogonni lukuni samung bahai khlai chwng একটা বৃহত্তর একটা উৎসব হতো প্রত্যেকটা বছরে, এবং তার মধ্যে সেকেন্ড উৎসব, সেকেন্ড যেটা দ্বিতীয় উৎসব হিসাবে আমরা সেটা বলতে পারি আমাদের সারা রাজ্যের ক্ষেত্রে এই মরাসিং পাড়ায় মরাসিং কমিউনিটির রাসমেলা। আমাদের দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার মধ্যে এই যে রাসমেলা, সেটাই প্রথম একটা সমস্ত সম্প্রদায়ের মানুষ এই মেলাতে অংশগ্রহণ করে এবং এই মেলাতে আসে এবং আগরতলা থেকে বিভিন্ন যারা ব্যবসাকারী তারাও এই মেলাতে স্টল নিয়ে তারাও বিভিন্ন সামগ্রী বিক্রি করছে। এবং আমাদের সমাজপতি, বিশেষভাবে আমাদের সুনীল মরাসিং কাকু মহোদয়, উনি সমাজের সমাজপতি, ওনার নেতৃত্বে এই বছরেও রাসমেলা সেটা উদযাপন হচ্ছে এবং একদিন ব্যাপী চলবে। এই আগামী দিনে সেটা আমাদের রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে যথাসম্ভব তাদেরকে আমরা সহযোগিতা করেছি এবং যথাসম্ভব আমরা প্রশাসনিক মাধ্যমে আমাদের এসডিএম সাহেব মনোজ কুমার সাহার নেতৃত্বে এই মেলাকে কিভাবে সুন্দর করে তোলা যায় এবং কিভাবে মেলাকে সুন্দরভাবে সম্পূর্ণ করা যায়, প্রশাসনিক যা যা করা দরকার উনি সমস্ত ধরনের সাহায্য ওনার নেতৃত্বে এবং ওনার মাধ্যমে এই মেলাকে খুব সুন্দরভাবে গড়ে তোলার জন্য উনি যথেষ্ট পরিশ্রম করছে। আমাদের রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে সেটাই আমরা প্রত্যেকটা সম্প্রদায়ের বিভিন্ন সাংস্কৃতিক ঐতিহ্যগুলি এবং বিভিন্ন উৎসবগুলি সেটাকে আমরা রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে যত সম্ভব সাহায্য করি। তাই আগামী দিনে সেটাই বজায় রাখার জন্য আমাদের সরকারের পক্ষ থেকে যত সম্ভব সাহায্য করার জন্য আমরা আগামী দিনে সেরকমভাবে মানুষের জন্য এবং মানুষের পাশে থাকা এবং মানুষের এই উৎসবগুলি, এই ঐতিহ্যগুলি সরকারের মাধ্যমে সুসম্মান দেওয়া, সেটা আমাদের সরকার 2018 সাল থেকে রাজ্য Somajno teibo kuisa somajni sai kwchwng khaiwi athuk kwrwi jemon chini sama hai, teibo chwng satok hwnwi ang o somajni ni bagwi, ang Murasing somajni bagwi Babani thani prarthana khaio. O somaj teibo sikkito wngthung, o somaj dophani bagwi teibo lama phunukthung, o somaj teibo chini jatino kaham lama twithung, o somaj teibo hayungni kuchuk saka kathung, o somaj teibo hayungno bumung wngthung hwnwi ang tini Babani thani prarthana khaio. Tini belai pobitro din, tini ni din belai pobitro din. Agami dino ang sudu o je mela committee ni thani ang kaisa prostab marinai je agami bosor chwng thwi roktodan ni bebosta khaikhe bai chao. Karon thwi emon jinis, chini borok thwi riya. Ekta botol ni thwi ni binimoye kaisa pran banchio. Aboni bagwino agami din 42 tomo, 42 ta chwng buphang kainai. Abo hai kheno tini Nuatia hoda nok ni nokhlao, mane obo habanok ni nokhlao songchajakha sak check up khaimung, mane sak nai magnai bithi berai bagmani. Hingke o pandano luajikha Nuatia hoda tei Patanjali palm kaisa oil ni company. Hingke pharikhe khwnai baidi Nuatia hoda okrani khugo koktwma. Unnoi khlai manai, sukuno chwng bahai khe sahajyo khlai manai. Oboni bagwi chwng chesta khlai, thik o temo Ramdev ni Patanjali company towel. Oborok bo phaikha chwng bai 5 bosorni bagwi agreement wngkha. Oboni bagwi chwng iro palm oil borok nursery khlai khe tak 2 bosor cholibo. Chwngle oboni sai te chwng jonogonni tama help khlai ma. Oboni bagwi chwng Patanjali bai jukto wngwi chini Nuatia hoda iro chwng ekta sastho sibir. Karon elakani jonogonni oneke rang puisa kwrwi kwcharo thangwi chikitsa ma khlaio. Aro oneke gabiloti, ei Udaipuro thana nangya, kwcharmano thangmiya, ei se bibhinno rokom chini Tiprasa bole. Obo khai sastho kintu dine dine sastho nosto wngwi tongo. Oboni bagwi no sastho no jate borokni duare twi rwphai manwi nei, ino to pasa chini hatai to mane kasino ei gramni elakani. Iro phai jate sujog subida manai twi hinoi chwng o mane ei sastho sibir no chwng songchajago ta, Patanjali bai jukto khlai. Chini doctor kaham kaham phaijak, medical college ni, Tripura Medical College ni doctor rok phaibaijak, kaham khlai ni chikitsa khlainai, omo jonogon jate upokar manai twi hinwi chwng obono chesta khailai. Bwswk borok rok phaikha na? Motamuti ta iro prai sotni borok khe to je phaite tongo, tabuk phaite tongo. Phaite tongo, nugwi tongo, phaite tongo. Bahai bahai check up khaijak? Bibhinno rog ni no. Ang nijibo ekjon check up khlaikha, pressure naijakha, blood sugar naijakha. Obo hai onek to tongo pressure rogi, ba bibhinno sob doctor no, sob side medicine ni doctor tongo, gynae tongo, o borok check up khlai. Sudu bithi, sudu sak simi no naijak na bithi rok bo rijak? Bithi rok, bithi rok, bithi ko ang bo manjak. Bithi free, bithi free naijaknai, ema free bithi rok. Je je rugini broni re bithi tujak, prochur porimani bithi tujak. All side ni no. Joto sombhob broni ro je tongmani abono borok rok. Hambai. নমস্কার, আমি অয়ন সরকার, পতঞ্জলি ফুডস লিমিটেডের স্টেট হেড। আজকে আমরা এখানে গর্জি অয়েল পাম নার্সারিতে এসেছি। আজকে পতঞ্জলির পক্ষ থেকে এবং নোয়াতিয়া হদার সাথে কোলাবোরেশনের মাধ্যমে আমরা আজকে oil palm nursery গর্জিতে একটা মেগা হেলথ ক্যাম্পের আয়োজন করেছি। এই হেলথ ক্যাম্পের মাধ্যমে আমরা গ্রামীণ মানুষদের এবং আমাদের নার্সারির ওয়ার্কারদের ফ্রিতে পরিষেবা এবং সাথে ফ্রিতে ওষুধ বিতরণের যে পদক্ষেপ নিয়েছি, যাতে করে Tare bukhuk song chini langmani salo waisni khem phai hino. Abo norok baksa saimano, baksa saimana. Abono kati tongnani bumung bo kaisa langma. Hinkhe chwng lama kaslewi, latrine rogo kaslewi, wngya khe tam tam wngwi dukhu mannani bo tongo. Tai bike accident, wngya khe gari accident, nwng kaham phano chal tongni buithu tere phaimani bo koktwma tongo. Hinkhe je borok bang thanglai sinai bongni teibo risk bangwi thango. Hinkhe samung tangna tangya khe machaya, samung tangna thangtini bo risk tongo. Abo haino kaisa belai khe khairokma singcha khaiwi current ni samung tangna thangwi kaisa voltage kwbangni current ni gana o thangwi wa tannani thangwi short nangwi thwijana nangkha Sonamura ni Fokira Dula amchaio Babul Nommo mungwi khoroksa samung tangna thangwi wa saka ono tokba khaikhe kwchawi thwijani nangkha. Chini borok rokni bisingo kwbangma hojak tongthai je hakor kua kwcham rogo bo hapnani kok ya, aro gas hamya tongo, aro hapkhe thwio, kua jalina thangwi kwbangma borok thwikha. Abono karwibo haino omo hai current nangwi tongma jaga rogo belai khe hojak tongthai, watwi wawi nobar phai pai khe bo current buduk kwlai tongo hwnwi kiriya tangdi. Abo hai rok belai khe hojak tongthai. Tini omo hai khoroksa khoroksa langma choi thangma bai bini nogo nokphang kwmawi thango, bongni ajimung kwmawi thango, borok sompot bo kwbangma ajira tongmani aji maliya wng thango, bini bwsarok kwbangma imang nugwi tongmani tini imang chowi thango. Aboni omo hai koktwma rokno hojak tongnani bagwino norokno yapharjao, khwnai di o koktwma bahai bahai khe wngkha chini mangpili bisingtwi. আচ্ছা, এখানে কি, মানে, ঘটনাটা কি তাই? আজকে একজন যে এখানে নওপাড়া, আমাদের ফকিরাতলার অন্তর্গত, তো বাবুল নাম ওর নাম, অত্যন্ত গরিব মানুষ এবং বেত কাম মানে করে খায়। এবং আজকে সকালে এই বাঁশ মুড়ায়, বাঁশ কাটার জন্য আসছিল। এখানে একটা এই 63,000 ভোল্টেজের যে টাওয়ার লাইন আছে, এই টাওয়ার লাইনের পাশেই একটা বাঁশ ঝাড় আছে। ওখানে বাঁশ ঝাড়ের উপরে উনি উঠেছিল, যে বাঁশটা লম্বা আছে, সেখান থেকে মানে গোড়া দিয়ে কাটলে যেহেতু নিচে টানতে পারবে না, সেজন্য অর্ধেক অর্ধেক করে কাটার জন্য চেষ্টা করেছিল, আমরা যতটুকু দেখেছিলাম আর কি। তো তখন মিডলে যখন বাঁশটা কেটেছিল, এরপর তারটার উপরেই আগাটা পড়ছিল, পড়তেই মানে সঙ্গে সঙ্গে মানে উনি দাপড়াচ্ছে, চিল্লাচ্ছে, সে বা এখানে যারা আছিল এসে শুনলাম। এখন কি মানে মারা গেছে না জীবিত আছে? না, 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 সঙ্গে সঙ্গে মারা গেছে। মূলত 5 মিনিটও নাই, সঙ্গে সঙ্গে মারা গেছে। এখন বর্তমানে বাঁশঝাড়ের উপরেই মানে ঝুলে আছে লাশটা, এবং সঙ্গে সঙ্গে আবার থানারে এবং ফায়ার সার্ভিসে মানে ফোন করেছিলাম, ওনারাও আসতেছে এক্ষুনি। তো এখানে যে বাঁশঝাড়ের উপরে, তিনি গরিব মানুষ, বাঁশ কেটে বাঁশ বেত করে খায়, কিন্তু আজকে এই দুর্ঘটনা ঘটে গেল। তখন আমি এখানে ফকিরাতলা গ্রাম পঞ্চায়েতের উপপ্রধান, তার জন্য আমি শুনে সঙ্গে সঙ্গে আমি সেখানে চলে আসলাম, এসে দেখি এই অবস্থা। তারপরে আমি থানাকে ফোন করেছিলাম। Khabar dada buksong tabukno kutung kutung koktwma phai sokpaikha ni yaphao je bolongo manlaiokha haino hai silai kongsa. Abono twi ni police rokni bisingo belai kheno tungphla thanglaikha yakhaba, mwlang chalaima tonglaikha, bahai khe bolong bisingo silai wngwi man. Koktwma wngkha, thangnai 14 tarik November, Mungiakami thana amchaini Swapna Debbarma tai logio bwrwi khoroknwi tongo, borok Atharamura range ni bolong kuthugo bolongni mwkhwtwng tha choknani hinwi thangmani. A jorao no guli nangwi nai, wngko guli nango, tai borokni logio Nomita Debbarma bai Sukla Rani bono, mane guli nangnai khe Swapna Debbarma, aboni pore no Nomita Debbarma bai Sukla Rani Debbarma bono o guli nangjak twtwi no mane nugwi kha Mungiakami hospital tubui phaikha borokno akhoi. Ulo saimankha, cherwi naimani yagulo MGKPS ni mamla kaisa nawi nai, abono ostroni kerongni raida twi case kaisa khlaijak kha. Mungiakami thanani OC, PS tai wngkorokno twi nai, naituknai rokno twi nai, borok khobor mankha Sondiram Debbarma mungwi khoroksano kha mithigwi, mane chongwi, bono puila kasugra kha eba romgra kha. Ulo bono swngpinigwi saimankha je abo silai bai kwrwngjak no tongo. Telamurani SDM, Habanogo DCM Anjan Das tai khoroknwi sakhi ni manjakmung bai borokno Telamura bwkhasteni police, mane SDPO Pannalal Sen tei Mungiakami thanani OC tei staff rokno khobwi Sondiram Debbarmano pati thaio tlangwi thangkha, tai aro thangwi police rok o je wngko Swapna Debbarmano guli kokmani a silai rok borok ton aborok naikha, tei ma mankha, a pati thaio thangkha hwnkhe no yago swnamjak silai, abono bahaino bo police rokno phunukha. Tei abo phunukmani bisingtwino je teisa bahai bahai khe aphuru silai oro kwlai torokha, bahai bahai kokha aborokno bahaino phunukha hwnwi sai thangjakha SDPO Pannalal Sen. Phaikhe Sondiram Debbarma to romjakhano, nainaidi o silai manlaimani patimungni koktwma. Media sakao hambai. Ang sana muchungma khe hai je ani hukni phosol, je motho phosol kwmao, O thaichuk thaidok no haje, thaijak thoijak, thaijak thoijak no haje. Kwmai phaimani, sapulo dorom bai, kakumura abo khe kwmao, hwnkhe tabuk khe sobaini jora. Sobai tha mankha tabuk, moso mankha, phantok mankha, tugo. Hwnkhe tabuk 2 mas. মিটিং ডাকো, গ্রামের সবাইরে কইতে হবে, চুরি করলে শাস্তি দেওয়া হইব। সবাইরে। অ্যাকচুয়ালি গত 14 তারিখ, বৃহস্পতিবারে সন্ধ্যা প্রায় 7টা নাগাদ মুঙ্গিয়াকামির যে ওসি গৌতম দেববর্মা, তার কাছে একটা খবর আইছে, হাসপাতালে একটা গানশট ইনজুর ওমেন আইছে ট্রিটমেন্টের জন্য। তখন সাথে সাথে সেই ইনফরমেশনটা পাইয়া হাসপাতালে গেছে। মুঙ্গিয়াকামি হাসপাতালে যাওয়ার পরে দেখে যে স্বপ্না দেববর্মা, ওনার স্বামীর নাম হচ্ছে বিশ্বমোহন দেববর্মা, ভদ্রমহিলার ঘাড়ের কানের নিচে এই জায়গাতে একটা প্রজেক্টাইল ফায়ার্ড আর কি, মানে গাদা বন্দুকের গুলির একটা আঘাতের চিহ্ন আছে। তখন ওনার সাথে আরো দুইজন মহিলা ছিল, নমিতা দেববর্মা আর শুক্লা রানী দেববর্মা করে দুইজন মহিলা ওনার সাথে ছিল। তো ওখানে তাৎক্ষণিকভাবে জিজ্ঞাসা করার পরে জানা গেল যে ওই দিন 14 তারিখ দুপুরবেলা খাওয়া দাওয়ার পরে অনুমান 1টা নাগাদ ওনারা তিনজন, যে স্বপ্না দেববর্মা, নমিতা দেববর্মা, শুক্লা রানী দেববর্মা, তিনজনই আঠারোমুড়া জঙ্গলে গেছে, যে জঙ্গলের যে সবজি প্লাস জঙ্গলের আলু এগুলি কালেকশন করার জন্য। তো সেখানে যাওয়ার পর তারা বেশ কিছু কালেকশন করছে বিভিন্ন জায়গাতে। তারপর ওখানে একটা লাস্ট ডেন্স ফরেস্টের এদিকে একটা জায়গা, এটাকে গ্রামীণ মানুষ, ওইলা এলাকার মানুষের যেটা কয় থাইচুক ওয়াথাই একটা জায়গা, থাইচুক ওয়াথাই একটা জায়গার পাশে, একটা জুমের পাশে যখন গেছে তখন 4টা নাগাদ হঠাৎ করে একটা গুলির শব্দ শুনছে। গুলির শব্দ শোনার লগে লগে লক্ষ্য করে দেখছে যে স্বপ্না দেববর্মা উনি গুলিতে আহত হয়েছে। তার সাথে সাথে তাৎক্ষণিকভাবেই ওই ওনার সাথে যে থাকা যে দুইজন মহিলা, নমিতা দেববর্মা, ওনারা ওনাকে রেস্কিউ করে হসপিটালে আনছে। তো হসপিটালে ওনার সিচুয়েশনটা যখন দেখা গেল যে খুবই অ্যালার্মিং, তখন ওনাকে জিবিতে রেফার করলো মুঙ্গিয়াকামি হসপিটাল থেকে। আর পাশাপাশি মুঙ্গিয়াকামির ওসি স্বপ্না দেববর্মার যে স্বামী বিশ্বমোহন দেববর্মা, ওনার থেকে একটা রেকর্ডেড কমপ্লেন করলো, একটা specific case register করলো arms act plus 307 এর উপরে, যেটা মুঙ্গিয়াকামির কেস নম্বর হচ্ছে 20/2024। তো তারপরে আমাকেও জানাইলো ঘটনাটার সাথে সাথে আমিও স্পটে গেলাম। স্পটে গিয়ে সেটা আজকে 2 দিন ধরে তো মুঙ্গিয়াকামির ওসির দুর্দান্ত মানে ইন্টেলিজেন্সের কারণে আমাদের কাছে একটা এভিডেন্স বেস একটা খবর আইলো যে এখানে সন্ধিরাম দেববর্মা দুই বাকলাই, যে জায়গাটাতে ঘটনা হয়েছে এটার পাশে ওনার একটা জুম আছে, এবং সন্ধিরাম দেববর্মা এই ঘটনাটার সাথে জড়িত থাকতে পারে। তো এই ইন্টেলিজেন্স প্লাস আমাদের সার্কামস্টেন্সিয়াল এভিডেন্সের টেকনিকের উপরে আমরা সন্ধিরামকে আজকে ডিটেন করা হয়েছে। কোথা থেকে তাদের আটক করা হয়েছে? সন্ধিরাম দেববর্মাকে তার বাড়ি থেকেই তুলে আনা হয়েছে। তার বাড়ি কোন জায়গাতে? দুই বাকলাই। তো সন্ধিরাম দেববর্মাকে ডিটেন করার পরে তাকে ইন্টারোগেশন যখন Gai khabangni takhuk bukhuk song obo hai bo wnglai tonglaio para bising bising obo, kebo para bolongo tongnai rok khe mwsa mayung gong rok bai katina bagwi tonmani silai rok wngna ambaino koklaimani nok kaisani bisingo koktwma. Phaikhe tinini bagwi jorani kok pandao aswk kok sasidai hojak tongbaidi, sijajak tongbaidi, tei sakni manthaino twi bui rwphaiyano hinwi nasing ta tongdi, sakno ma chai toklainai, abono chwngno swkango twlangwi mannai. O kok kwcharmung kwcharwino tinini jorani kok pandano oro khlapsiwano, jotono hambai.